Поўнасцю аддавацца гукам і пачуццям. Мілена Хранека займаецца музыкай ужо 10 гадоў. Рэдка ўдзельнічае ў конкурсах, але гэты прапусціць не змагла. Рыхтар – вось галоўная прычына для дзяўчыны, знакаміты піяніст, узор для пераймання. Конкурс назван в честь Рихтера, и это замечательно, потому что сегодня я играла ради него. Рихтер – гениальный пианист, который вдохновляет многих учеников и учащихся разных заведений. И меня также он вдохновляет, и поэтому сегодня я играла, как будто он сидит в зале. Міжнародны конкурс пачаў сваю гісторыю ў 2015-м, праводзіцца раз у 2 гады. Яго заснавальніца Лілія Батарава, заслужаны дзеяч мастацтваў, асабіста была знаёма са Святаславам Рыхтарам. Натхнёная ягоным талентам, яна вырашыла стварыць конкурс у гонар вялікага віртуоза. Идея Рихтера именно провести, это была одна встреча, которая потом продлилась 35 лет. Дружбы – это феномен 20 века. Лучший самый пианист, который все вобрал в себя. От пиано до большого форте, от маленького композитора до больших мастеров. Конкурс піяністаў прадоўжыцца да 20 сакавіка. Па выніках лепшыя будуць узнагароджаны граматамі і грашовымі ўзнагародамі. Тацяна Ігнатавец, Людміла Салазна, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».